So mubona Ndayisaba hari ikibazo agize ubu nyene, umuntu amusanze mw'ibotike yamukubise inyundo, amutwaye mu bitaro, ariko Nahimana honyene gusa, Nahimana, yego, Nahimana, aya n'amaraso mubona. Bo ndibaza mwavyumvise, ni Ndayisaba, ni Ndayisaba. Ariko ubwa mbere yuko tugira ico tuvuze kuri urupfu rwiwe, reka tumanze tubasabe ikigongwe bivanye n'amategeko y'aya ma réseaux sociaux abidusaba. Ntibadusaba kugaragaza nyene kwerekana ibintu vy'amaraso umuntu bahondaguye. Nukuri ukuntu bamwishe, ukuntu bamuhonze inyundo, ni ibintu bibabaje cane, bigoye no kuvuga. Bo murumva yuko bamusanze mw'ishopu, mw'ibutike nyene aho yakorera. Ego rero abamwishe ntibaramenyekana kandi ntibazonamenyekana kuko yapfuye, nta makuru, nta na kimwe. Na leta nyene iyo yapfuye nyene mu gihugu c'Uburundi nta kabuye kamizwe n'ingoma. Urumva vyaheze mw'ijambo rimwe. Vyumvikana yuko umwana w'Umurundi ahari hose, igihugu cose arimwo, umengo twaravumwe. Ahubwo dusaba Imana, dusenga Imana idukureko uwo muvumo. Ya umwana w'Umurundi yapfuye, yapfiriye mu mahanga. Kaje vyambabaje vraiment. Imagine wishire mu kibanza ciwiwe, ari nka wewe, Wobigenza ute? Ariko ntaco, nta rusi rudahamba. Ariko ico ndashatse kuvuga niki: reka dufate ari nk'Umuzambiya apfiriye mu Burundi canke muri Tanzania canke igihugu cose, baramuhonze nk'uko bahonze uyu, bamusanze ahantu ukorera. Emwe mwibaza yuko iyi leta yabuze umuntu yuko yoca ihora, kuko irazi yuko harya igihugu ni nk'umuvyeyi, twebwe turi abana, Abarundi, abanyagihugu turi abana. Rero dufatiye umuvyeyi agiye kurondera akarasiyo hanze akaca apfirayo, rero umuvyeyi aciye ahora, si vyiza. Umwana wapfiriye iyo ari kurondera wari umwana wawe ukaca uhora, si vyiza. Rero na leta izaraba yikubita agashi, izirakurikirana abana babo iyo bagiye, iyo basafye, nubwo baba bagiye batavuze, baciye mu munyegestumo, ni abana b'igihugu. Ariko baze bararaba ico bavuze, kuko ahantu hose, ibihugu vyose Umurundi ari, agiriye ikibazo agapfirayo, il faut yuko ebana n'ama réseaux sociaux sinzi ico yakora, ntibabitangaza nyene, naho nyene bari kimya kimya tu. Sinzi rero ico bivako, ariko Imana itubabarire vraiment, itubabarire. Cari ico ndashatse kuvuga. Hama mugire ibihe vyiza. Hama turangiza nyene twihanganisha nyene inshuti n'abagenzi nyene babuze uwabo, bashishikare bihangana, kuko twese niyo nzira, urupfu niyo nzira. Ariko Imana imwakire mu biganza vyayo.